Ya. Nah, itu udah. Oke. Di pause dulu. Hah? Pause dulu. Belum ada ajanannya. Nah, Bapak Enggak, udah masuk. ini udah masuk. Ya, lagi connecting. Nah, udah masuk. Oke, sudah masuk. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. Ini kita 2 orang saja kan? Yes, karena ini Indah dia kena pergi bawa istrinya, jadi dia nak live, kita berdua saja. Oke, Oke. tak apa. Kang Indah boleh kalau memang mau keperluan lain. Oke, terima kasih Pak Reza, Pak Prof. Ajanam ditinggal dulu. Dia mau ngantar istri. Oke, Assalamualaikum. Siapa panggilnya Pak Indah? Iya, Indah Pak Ida. Gumilang. Oh, Indah tuh cantik. Indah, bukan Ya. tak guna H, Indah saja. Indah saja. Oke. Indah Gumilang itu orang Sunda. Oke, Assalamualaikum Pak Ajanam. Salam. Waalaikumsalam. Nice to meet you. Oke. Oke. Prof, kalau orang Indonesia dari namanya kita dah tahu. Ini kameranya belum on lagi. Ini tak on lagi kamera kejap. Mana ni? Okay. Start. Jadi sila. Suaranya clear sangat. Nah, ini baru ni start. Okey, start. Keluarga suaranya clear. Okey, sudah. Okey. Macam udah ikut Khairi ni, pelihara jenggot banyak sikit. Yalah, dah malas dah. Sibuk lah hari-hari tak ada masa. Bukan, memang perlu new style lah. Kadang-kadang saya dulu pernah buat macam tu juga. Yalah. Saya dulu macam mula-mula dah cuti, malas kan, lama-lama simpan saja lah. Tapi Khairi buat macam tu juga. Dulu kan dia buat tu. Ya. Khairi, Menteri Kesihatan kan dulu dia tak buat macam tu. Macam lama-lama selepas tak Menteri Sukan dia buat. Sekarang dah Menteri Kesihatan buat terus. Prof, kalau orang Indonesia itu dari nama kita udah tahu dia orang Sunda apa orang Jawa. I see. Kayak tadi Indah Gumilang, itu pasti orang Sunda. Kalau ada Joko tu pasti orang Jawa lah. Tapi yang pening sikit nak mengartikan orang Minang dengan bukan orang Minang, orang Jawa. Perkara ini berlaku di Indonesia selepas pemberontakan kepada pemerintah Soekarno di seluruh di Sumatera Barat disebut PRRI ya. Jadi masa itu Aceh DITII kan, Darul Islam, Tentara Islam Indonesia. Dari Manado pula itu ada Permesta namanya. Dari Sumatera Barat itu PRRI. Jadi dia semacam melawan Soekarno lah. Yalah, tak setuju lah. Setujunya. Apa yang berlaku selepas itu, mereka yang nama-nama Minang tuh Rizal lah kan. Kemudian macam-macam itulah. Itu susah nak masuk kerja jadi pegawai kerajaan. Oh, susah lah macam tu. Nah, sebab itulah ditukar nama mereka. Itu hampir mirip-mirip nama Jawa saja. Gitu ya. Jadi kalau kita ketemu Mulyadi, Mulyadi ini mestinya orang Jawa, tapi dia orang Minang sekarang. Oh iya ke? Wah, itu Jadi, tak ada lah. Macam dekat Malaysia pun tak ada beza. Keturunan Jawa, keturunan Minang tak ada beza nama. Dulu ada perkara di Indonesia yang historisnya macam itu. Jadi saya tanya kenapa you punya nama selepas tahun 80 70 ke sini kok kenapa nama Jawa? Dia kata ini ada peristiwa dulu sehingga kita supaya boleh masuk government employee kena ada nama Jawa sikit supaya Pak. Oh gitu ya. Okey, malam ni ingat saya, Prof ni kan lahir 3 Disember kan? Ya. Itu orang kata 3 Desember itu orang Sagittarius. Ya betul, saya Sagittarius ya. Orang Sagittarius itu saat ini tuh pikirannya ada di antaranya dia nak invest. Ini apa nak invest yang baik ya? Biasanya ada tak tahulah ini namanya perakirawan hujan awan
Apa betul kan? Ah, Kemudian dia memang nak berbincang lah, discuss sesuatu yang dulu mungkin tak lepas macam-macam. Jadi malam ni kita akan berbincang mengenai who's who, who's who of Profesor Datuk Dr. Azanam sebenarnya. Jadi who's who ini kalau ditanya what objektif kita ni, objektifnya adalah untuk membagi manfaat untuk mungkin persekitaran kepada young generation dan lain-lain dalam scope of academic view lah, boleh dikatakan macam itulah. Saya rasa macam ni lah. Ya betul lah. You boleh define lah. Tapi what I want to do is very simple. I just want to share my academic career development. Jadi dalam cerita tu daripada muda sampai tua, ada banyak lah cerita-cerita moral yang boleh diikuti oleh orang muda. Gitulah. Jadi gini, saya membaginya dalam 3 chapter. Kan? Chapter pertama, sejak kecil lagi Prof. Azanam tu seperti apa sehingga kepada universiti, kemudian kepada apa yang karirnya betul lah tu. Saya rasa kena cerita. Chapter kedua ini nanti cerita aja. Chapter kedua ini Prof nanti cakap apa yang selama menggeluti higher education yang berlaku, yang dirasa baik, yang kurang baik dan sebagainya. Dan yang chapter ketiga, apa yang akan berlaku di masa hadapan yang perlu diantisipasi oleh academician maupun universiti sekarang ini. Nah, 3 chapter tu saja kita cakap. Makanya kita mulai dari chapter pertama. Sila. Chapter pertama ni saya sebenarnya nak cerita bagaimana saya ni macam daripada kampung, sekolah di kampung masa primary school. Lepas tu bila environment saya bertukar, saya dipindahkan ke Kuala Lumpur oleh arwah ayah saya. Jadi environment tu berlainan, jadi otak kita makin baik. Supaya orang tahu dari kampung perlu disebut kampungnya. Negeri Sembilan ke macam mana? Negeri Sembilan lah, di Rembau. Jadi moral story ni ialah bila kita bertukar environment, saya boleh kata kita mungkin jadi lebih pandai lah. Kita tengok dunia. Kehidupannya berlainan. Jadi katakan masa saya di kampung, kalau ada 30 orang student, saya kalau status tahunan nombor 28. Jadi bila saya pergi Kuala Lumpur, bila dah setahun 2 tu, saya jadi top 5. Jadi saya nak cerita environment Kuala Lumpur dan kampung berbeza. Jadi environment Kuala Lumpur tu ada banyak yang kita boleh baiki. Ilmu kita, pelajaran kita, macam ada banyak. Masa zaman saya ada banyak library yang boleh naik basikal saja 10 minit, lepas tu dia bagi buku percuma, free. Tak payah-payah. Tapi sekarang dah tak ada macam tu. Semua kena bayar. Jadi maksud saya alam sekitar tu penting. Yes. Jadi lepas bila saya dah pergi Kuala Lumpur darjah 6, tahun 6. Lepas tu di Malaysia kalau nak masuk sekolah pandai-pandai, kita sebut sekolah berasrama penuh, kita kena ambil peperiksaan. Jadi berdasarkan peperiksaan itu kita boleh masuk asrama penuh, sekolah elit. Itu kalau asrama penuh sudah ada masa itu MARA apa belum lagi? Belum, masa tu ada 5 saja. Zaman saya ada 5, sekarang ada banyak. Masa sudah ada MARA, betul. Masa zaman saya ada 5. Jadi satu Malaysia kena ambil exam. Jadi berdasarkan keputusan baru boleh masuk. Maknanya sekolah elit lah. Ya. Jadi sekolah elit tu bila habis Pak Reza mesti familiar dengan MCE kan, SPM Malaysia. SPM, betul. Jadi bila sekolah elit tu kalau dapat keputusan baik, mesti zaman tu polisi kerajaan sangat bagus, mesti dihantar ke luar negara. Jadi macam itulah perjalanan hidup saya. Jadi maknanya keutamaan nak dihantar oleh kerajaan Malaysia ke luar negara tu mesti daripada sekolah berasrama penuh. Yes. Jadi dia macam satu pathway lah. Maknanya kalau dia tak masuk pathway tu sangat sukar nak belajar di luar negara dengan tajaan-tajaan. Ya. Jadi bermula pada situ saya boleh ceritalah di peringkat universiti macam mana buat master, buat PhD.
Ya, jadi maksudnya itu sudah fit and proper lah, depan memang boleh dihantar. Yes, so maksud saya yang saya nak tekan ada dua lah. Satu, alam persekitaran sangat penting untuk apa? Kita punya mental development. Yes. Nombor dua, polisi kerajaan Malaysia masa tu sangat bagus sebab mereka Itu masanya Tun Abdul Razak atau siapa? Masa itu Tun Abdul Razak atau masa siapa? Tun Razak Tun Mahathir ya. Jadi masa tu contohnya Pak Reza. Prime Minister Tun Razak tapi Minister Education Tun Mahathir macam tu. Ya. Jadi saya rasa masa tu National Economy Policy yang baru di mana ramai sekolah asrama pelajar sekolah asrama penuh akan dihantar ke sama ada ke Australia, ke United Kingdom atau ke Amerika. Dalam kes saya ke Amerika lah. Okey, terus? Jadi itu dua lah cerita moralnya, maknanya persekitaran penting dan bantuan kerajaan tu penting lah untuk orang-orang susah kan. Ya. Maksudnya government hadir di tengah-tengah rakyat. Kalau government tak buat apa-apa tak akan jadi apa-apa. Ya. Maknanya saya mungkin masuk universiti di Malaysia sajalah, biasa-biasa aja. Nah, lepas di Kuala Lumpur, lepas STPM terus ke US. Yes, terus ke US. Apa yang berlaku awal-awalnya, merasa negeri ini salah apa yang berlaku masa itu di sana? Dekat mana itu? Dekat dekat New US. York ke dekat? Saya dekat Colorado, University of Denver. Oh, I see. Boleh cerita apa kalau sekarang ada anak-anak Malaysia belajar dekat luar, apa dulu berlaku dan apa yang mereka kena tough supaya boleh berjaya dalam program-program semacam ini? Bagi saya kan, jadi pelajar tu di mana-mana pun biasa saja sebab you kena belajar, you kena lulus exam dan dapat markah yang baik kan. Tapi sebenarnya kalau kita pergi luar negara, kita kena belajar bangsa di sana dan budaya di sana. Jadi mesti harus bercampur. Jadi nombor satu, bila you bergaul tu, nombor satu, English you akan improve banyak. Dan nombor dua, you kenal orang lain dan you tahu budaya orang lain. Tapi ada ramai juga yang tak nak campur, dia campur orang Malaysia dengan orang Malaysia sendiri. Jadi sebenarnya dari segi mental dia tak banyak berubah. Itu saya rasa sangat sayang lah. Sayang. Maksudnya dia dari kampung pergi ke US, balik masih mentaliti kampung. Jadi pindah badan je tapi tak pindah minda. Betul, secara fizikal saja. Jadi sebenarnya siapa yang pergi ke US mengikut kami lah kan, kebanyakannya semua sebab US masa tu dia lebih open, jadi kebanyakan semua improve banyak. Yes. Semua jadi ada cross culture lah. Kalau dari segi English tu memang improve banyak lah semua orang, hampir semua orang. Ya. Jadi apa yang berlaku masa itu, kesulitan dan kemudahannya masa sekolah dekat? Kesulitan banyak lah sebab kita ada limitation lah dari segi bajet. Dari segi bajet itu dah tentu memang dia apa orang Malaysia kata ngam-ngam saja. So kalau kita spend lebih memang tak cukup lah bulan tu. Tapi dekat sana kita ada peluang boleh diberi kerja part time 15 jam seminggu. Itu undang-undang universiti di US. Jadi kebanyakannya termasuk saya bekerja lah. Jadi dengan bekerja tu dapatlah pakai kereta buruk. Tapi kereta dekat sana sangat penting. Kalau tak ada kereta memang susah. Susah nak move. Susah nak move dan susah nak beli barang makanan. Tapi Prof nak tanya, apa yang advantage dalam program selevel degree di Amerika sana dan apa yang sebenarnya kurang baik yang dilihat atau dirasa? Okey, bagi saya dari segi akademiknya yang advantage-nya
dia menyeluruh. Macam saya ambil bidang kimia, tapi untuk berijazah, untuk graduate, you kena ambil sosiologi, ekonomi, psikologi, humanities punya kursus, mesti. Di Malaysia tak ada macam tu. Kalau you buat sains, sains saja. Dan Ya. maknanya social science you tak tahu, tak knowledgeable. Jadi itu advantage sistem dia. Cuma ada orang kata, jadi kita punya wawasan. Ya, sila Prof. jadi tapi adalah argument bila buat macam tu, banyak sangat belajar yang lain, jadi fokus subjek tu tak berapa mendalam. Sebab itu di US banyak orang kata kalau nak betul-betul bagus kena buat sampai master. Jadi master tu kalau kimia atau fizik, belajar kimia atau fizik saja, tak ada lain. Jadi masa Prof levelnya master memang fokus. Tapi kerajaan Malaysia memang sedia maklum. Bila kami pergi memang sampai master. Tak ada berhenti sampai. Kalau tak buat master tu maknanya dia sendiri gagal. Ya, jadi tak boleh sampai degree sajalah. Tak cukup baiklah. Sebab ada perbezaan sikit kan sistem Commonwealth dengan sistem Amerika. Jadi ya. Masa itu Tun Razak lebih melihat Amerika, UK ataupun serata lah, semua dihantar. Serata dia, tapi macam sebenarnya ini pandangan peribadi saya lah. Ya. Kalau yang dihantar ke Australia, UK tu dia macam first level. Yang pergi Amerika macam saya ni second level lah pencapaiannya, lebih kurang lah. Tapi masih diberi peluang. Tapi challenges di US lebih besar. Kalau UK dengan Australia kan Commonwealth, jadi tak susah sangat pun. Kita biasalah, tapi sistem dia lain sikit sebab sistem di US dia tak berdasarkan menghafal, memori sangat, dia lebih banyak pemikiran terbuka. Jadi ada banyak kursus yang kita rasa kita develop kita punya mental. Sebab pensyarah suka bagi macam take home exam, open exam. Di UK hampir tak ada kan. Ya. Kalau masa master itu Prof mengambil spesialisasi atau fokus kepada rubber itu atau macam mana itu? Tak, masa itu saya tak buat rubber lagi. Masa itu chemistry saja. Chemistry. Dalam kes saya masa itu physical chemistry. Itu jadi, tak ramai orang ambil ke? Tak ramai, sangat tak ramai. Sebab dia susah. Kalau boleh ditanya kenapa Prof interest kepada situ? Apa nak balik bekerja di Felda ke macam mana? Bukan. Dia sebenarnya saya suka disiplin yang tak perlu memory sangat, dia perlu understanding. Intellectual level saya. Jadi kalau macam biologi memang saya tak suka sebab kena banyak memory kan. Jadi saya suka dalam chemistry pun ada juga macam biologi, macam organic chemistry. Jadi saya tak suka. Jadi saya suka yang macam kalau yang pakai pengiraan, saya rasa saya pintar sikit lah di situ. Yang kita boleh jawab. Tak payah nak baca buku ke, tak payah study hard lah. Ya. Jadi dulu saya pun masa SMA kalau di Malaysia SPM kan. Kita disuruh hafal itu yang kalau apa besi itu kan mangan kan, kemudian ada betul. Macam-macam itulah. Jadi itu yang betul. Suka ya. Jadi yang dia sebenarnya kan saya rasalah memang ada dua jenis pelajar. Satu memang yang sangat bagus kalau memory hafal dia memang bagus. Tapi saya jenis yang lagi satu, saya tak suka. Jadi saya suka orang kata apa, guna brain, pakai otak saja, fikir-fikir boleh jawab. Prof, dalam dunia psikologi ada dikenali anak-anak itu anak yang dia visual. Jadi dia kalau dia lihat sesuatu lagi cepat dia. Dia lihat, dia boleh faham, dia boleh tahu maksudnya. Jadi mungkin saya lebih cenderung ke situlah. Yes. Nah, kalau boleh ditanya, apa yang berbeza master
level program di Amerika dengan di Malaysia kini ataupun dengan kawasan lain Oh, pada masa itu? ada sedikit perbezaan di Hmm. Malaysia ataupun maybe di Commonwealth countries kot. Hmm. Bila you buat master, you terus buat research kan. Hmm. Tapi di US, bila you buat master or PhD, you kena ambil 4-5 kursus. First year tak boleh buat research terus. Maknanya dia mantapkan fundamental dulu. Jadi sebab tu kalau dekat US bila kena macam tu, that's why dekat US jarang orang habis master 2 tahun sebab 1 tahun tak boleh buat research, buat ambil kursus saja. Lepas tu 1 tahun mana boleh habis. Macam saya pun 3 tahun baru dapat master dekat US. Masa itu kahwinnya selepas master atau? Oh tak, saya dah balik Malaysia. Saya dah habis master, saya balik Malaysia. Saya kerja industri selama 5 tahun tapi setahun selepas saya balik saya kahwin lah. Dan PhD-nya balik lagi ke sana atau? PhD nanti ya itulah menarik. PhD-nya selepas 5 tahun saya kerja industri, saya berminat nak buat PhD tapi pada masa itu cara yang paling bagus nak buat PhD ialah masuk universiti IPTA. Jadi sebab saya teringin sangat nak buat PhD, saya nak jadi profesor lah. Alhamdulillah. Ya, ada dream, jadi saya berhenti kerja masuk Universiti Sains Malaysia. USM yang jumpa Prof Azmi tu. Ya. Jadi lepas saya masuk barulah saya ada peluang pergi luar negara. Jadi memang strategi saya baguslah. Tapi yang saya ke Jepun tu cerita lain sebab itu saya apply scholarship Jepun sendiri. Jadi sebenarnya itu karena Prof mendengar Tun Mahathir cakap lihat ke timur Look is policy ya, Look is policy. Ya. Masa tu tahu ni Pak Reza, masa tu tahun 90-an hingga tahun 2000 kerajaan Malaysia kerajaan Jepun bagi 10 beasiswa scholarship kepada Malaysia. Jadi kerajaan maksudnya Malaysia 10 apa? 10,000, 10 orang? 10 orang. 10 saja. Tapi kerajaan Malaysia dia bagi dekat universiti 1 orang saja. Yang lain dia bagi dekat kementerian lah. Jadi nasib baiklah. tahun yang saya apply tu saya cemerlang saya dapat lah. Alhamdulillah. Jadi selari dengan polisi Tun Mahathir lah. Oh sangat. Nanti saya hantar gambar. Dia datang anak saya kahwin dia ada. Nanti kalau senang-senang saya tunjuk gambar. Okey, jadi chapter 1 daripada sekolah rendah sampai dengan STPM sampai dengan degree, master, kemudian masuk ke universiti, kemudian saya rasa saya akan spend 5 minit lah cerita kerja kat industri sebab sila. Bagi saya kalau pensyarah tu macam di Jerman juga. Kalau dia kerja industri dia akan jadi pensyarah yang lebih baik. Betul. Karena dia tak theoretical saja. Ya, dia tahu apa yang praktikal, apa yang teori kan. Jadi saya nak share juga pengalaman itu. Sila. Jadi saya nak kata sebab bila saya kerja industri, cara kita buat research berlainan, matlamat research kita berlainan, tidak terlalu akademik atau theoretical. Kita kalau boleh nak pastikan output research kita tu bermakna lah kepada masyarakat kan. Right. Tak adalah syok sendiri. Ya. Jadi saya nak share sikit lah. Jadi tapi yang bagusnya yang saya tahu bila you daripada industri you mengajar, orang semua kata cara you ajar lain. Bukan fresh PhD. Ya, kerana based of experience kan? Yes. Jadi saya nak share jugalah maklumat tu. Saya rasa penting juga. Sila bro. Jadi saya akan share dengan nanti audience. Kalau boleh. Jadi di Malaysia macam Universiti KL, kita nak dapatkan pengalaman tu kepada pensyarah muda. Jadi kita bagi mereka macam annual leave. Kita bagi 1 tahun, dia kerja kat industri, lepas tu masuk balik universiti. Sekarang kita masuk chapter kedua pula yang berkaitan dengan masa Prof di USM, kemudian UniKL. Apa sebenarnya perkembangan
higher education Malaysia sampai Prof kemarin bersyara berlaku sekarang ini yang sebenarnya yang mana bagus terus dikawal, dipertahankan, mana yang sebenarnya kena exchange, sila. Saya rasa universiti di Malaysia perancangan kerajaan sangat bagus. Jadi sekarang ni macam contohnya kita lebih kepada kualiti. Kalau Pak Reza tahu pasal rating and ranking, rating and ranking kan, TAC ranking dan sebagainya itu. Jadi semua IPTA di Malaysia semua sekarang ranking yang bagus. Macam Unicare, private university, kita masih mencubalah, kita macam dalam QS Asia University Ranking kita dalam 300 lah. Tapi matlamat kami untuk sampai kepada top 200. Di Indonesia pun ada universiti yang lebih bagus daripada UniKL. Saya tak ingat lah, tapi banyak jugalah sebab bila kita ada apa orang kata exhibition, memang ada Indonesia universiti yang masuk. Jadi matlamat universiti kat Malaysia macam tu lah, tapi dari segi research ni saya rasa kita masih tak berapa maju dari segi outcome research tu kita komersialiskan. Itu juga matlamat kerajaan Malaysia. Sebab saya nak bagi tahu sikit macam ni. Yang saya sudah 10 tahun lebih banyak kampus saya pergi, saya melihat memang the big idea, think big masa itu kampus IPTA di Malaysia sangat besar-besar, sangat luas dan macam-macam fasiliti. Nah, itu baik yang IPTA maupun IPTS. Yang saya sekarang menjadi question adalah karena penduduk Malaysia hanya 32 juta begitu saja, apakah kapasiti tak berlaku sekarang ideal capacity antara IPTA yang 20 itu di Malaysia itu keadaannya kini dengan dia sudah berkurang supporting budget government, apa yang berlaku? Yang tu jadi dari segi masyarakat tak ada apa sangat sebab sekarang ni masyarakat lebih peka. Maknanya kalau mereka tidak dapat bantuan kerajaan untuk masuk universiti, ibu bapa ataupun parents sudah sedar dan they have to find the money. Okay. Tapi isu yang saya rasa sangat penting kapasiti itu ada betul lah sebab kadang-kadang kita dah habis belajar, pekerjaannya tak ada. Sangat sukar lah kan. Jadi kalau saya tak silap lebih kurang sekarang ni 400,000 ke keluaran universiti yang masih menganggur lah, tak dapat pekerjaan. Jadi ada isu lah dari segi matching berapa ramai yang tapi saya rasa bukan isu akademik tu, itu isu bagaimana kerajaan Malaysia memastikan link and match, ada pertumbuhan pekerjaan kan dalam market. Jadi saya rasa itu isu politik lah. Ya. Artinya itu ada urusannya antara link and match, bukan quality of tak. Saya tak rasa macam tu lah. Okey. Jadi lagi satu, orang Indonesia memahami bahawa universiti di Malaysia terutama IPTS dan juga IPT itu dulu sangat full supporting of government. Correct. Tapi kemudian setelah dia diminta supaya boleh lebih mandiri, macam kalang kabut atau macam orang tak selesa ke comfort zone-nya sudah berkurang atau macam mana sebenarnya? Sebenarnya boleh dua-dua lah. Maksudnya IPTA yang hebat-hebat, yang besar macam Universiti Malaya, Universiti Kebangsaan Malaysia, USM tak ada isu sebab government masih support. Dan kalau saya tak boleh sebutlah figure, tapi kalau kita tengok annual budget yang kerajaan bagi, sebab mereka ni kita panggil research university kan, RU. Jadi memang UTM masih juga, UTM teknologi. Memang masih bagus, cuma fokusnya mereka nak 50% postgraduate, tak macam dulu.
50% mesti buat master or PhD, 50% undergraduate. Okey. Jadi yang mencabar Kalau IPTS lah, yang sebab IPTS macam mana pun mereka kena cari duit sendiri dan memastikan fakulti dia bagus, cukup peralatan, pencerah yang berkaliber dan seterusnya. Jadi tapi bagi saya dari segi IPTA bukan isu lah sebab kerajaan masih sokong 100%. Ya, tapi sekarang research budget tu sudah dikurangkan Research karena budget ekonomi. memang dikurangkan lah sebab mereka galakkan sekarang ni research budget pensyarah cari sendiri lah bajet di luar. Ya. Itu Prof, ya. dekat Itu UniCare pun gimana? sama juga sebab kita ada bajet sendiri tapi kecil lah, tapi siapa yang semangat tinggi kena cari di luar. Jadi orang-orang macam ni nanti senanglah sikit jadi profesor. Ya. Prof, regard research budget. Kita melihat NTU, Nanyang Technological University Malaysia, Singapore and US, saya mendengarkan mereka lebih banyak income-nya dari research, bukan dari tuition fee macam itu. Apakah di Malaysia sudah semacam mereka ini yang belum, mana belum. satu? Belum. Kita belum lagi, jauh lagi sebab sebenarnya itu hasrat kerajaan. Kalau contoh kita ambil dekat US lah, universiti yang hebat-hebat macam Harvard, MIT, sebenarnya income daripada tuition fee hanya 40% saja. Dari 60% mereka sebut endowment, alumni punya donation dan yang lain-lain lah. Jadi that's how they survive. Tapi di Malaysia masih macam UniKL kita masih 90-10, 90 tuition fee, 10% dari aktiviti lain lah. Tapi saya rasa di IPTA lebih bagus sikit lah. Saya tak berapa sure, tapi 70-30 ataupun 80-20. Itu sebab dulu ada satu masa Mahathir introduce satu sistem. IPTA pensyarahnya dibayar gaji oleh kerajaan 70% saja. 30% daripada duit di jana sendiri, tapi tak jadi. Kenapa? Tak berjaya. Kenapa? Tak ada bajet ke universitinya? Bukan. Taklah sebab kerajaan nak kurangkan bajet kepada universiti sebab universiti tak mempunyai kemampuan sendiri 30% tu. Tak berjaya lah, maknanya dia tak berjaya atau dia tak mau pening mungkin masa tu saya dah keluar dari USM, jadi saya rasa mungkin kedua-dua sekali lah. Jadi bila tak berjaya tu maksudnya sebenarnya maksudnya lebih luas. Mungkin orang Malaysia ni not very hardworking lah. Kan? Ya, betul. Jadi Prof, agak lebih mendalam kepada UniKL sekarang karena UniKL owned by MARA, right? Yes. Nah, saya melihat orang selalu tanya pada saya, Pak Reza, apa itu MARA? Saya mengatakan macam ini, kalau mungkin salah nanti dikoreksi. Saya kata MARA itu sebuah board yang dibentuk dengan Undang-Undang Dasar Malaysia, Konstitusi Malaysia, untuk kejayaan Bumi Putra. Betul. Terutamanya dalam keusahawanan dan di dalam education. Nah, mereka dibagi satu boleh bilang privilege di dalam membuat. Saya ada pergi ke industri makanan kan. Property, finance. Apa sebenarnya scope of activity MARA itu? Betul lah. Dia ada dua fokus. Satu education. Jadi UniCare ni ialah sebuah universiti under MARA, tapi sebenarnya banyak college MARA yang lain, okey? Ya, betul. Ada offer diploma, ada offer degree, tapi universiti KL is universiti pertama MARA. Jadi matlamatnya memantapkan. Kalau Universiti Teknologi MARA itu bukan dari MARA dulu awalnya? Tak, dulu dipanggil universiti, masa tu dipanggil Institute Teknologi MARA. Jadi itu memang under MARA, bukan di bawah Minister of Higher Education Malaysia. Kemudian diambil ke Government Federal. Jadi diambil oleh Ministry of Education, kerajaan Malaysia kata kena bawah dia.
Jadi sebab itulah Itu bukan Mara baru. buat satu idea lain, tubuhkan UniKL, tapi dari segi politiknya kena private, tak boleh jadi universiti kerajaan. Ya, Tapi sebab ada satu privilege untuk Bumiputera ya. ya, tapi isu dia tetap sama. Maknanya mesti ada universiti untuk agenda Bumiputera. Yes. Tapi dalam kes ni dia private universiti, bukan universiti awam. KFTA. Tapi dia isu dia very simple. UniKL ni ditubuhkan untuk menggantikan UiTM. Itu pendapat saya lah. Iya, benar. Yang saya mau tanya, dia itu kan ada industri selain education daripada sekolah Dia rendah lagi ya. Selain education, Mara fokus on keusahawanan. Jadi yang ni yang banyak ditubuhkan industri orang Melayu punya lah. Makanan ke apa saja semua boleh. Jadi dia ada bantuan keuangan. Jadi sebab itulah macam UniKL salah satu kami punya mission ialah melahirkan keusahawan. Jadi itu memang KPI UniKL. Masa itu yang saya mau tanya itu apakah Mara itu membuat business center food dalam finance, dalam property, dalam industri. Tak. Dia ada Mara sendiri tak, tapi Mara ada subsidiary macam UniKL yang private yang boleh buat bisnes, boleh buat investment dan boleh menjana keuangan lah. Tapi mereka tidak sangat mahu menonjolkan benda tu. Tapi ada banyak. Sebab kadang-kadang ada political issue kan kalau terlalu menonjol. Artinya Mara ini bagaimana dia mendevelop ataupun membuat wang yang ada pada dia supaya berpusing dan ya. Dia ada subsidiary business macam UniKL subsidiary dari segi education kan. Ini ada company manufacturing business yang menjana keuangan. Jadi matlamat the main matlamat is very simple, supaya bajet tahunan daripada kerajaan Mara tu berkurangan lah. Karena dia boleh cari sendirilah lama-lama. Tapi mungkin belum berjaya 100% lah. Itu yang paling boleh dikata berjaya, kalau boleh pun dikata berjaya itu dalam sektor apa yang mungkin ada? Properti ke apa? Sebenarnya UniKL dikira berjaya lah sebab setiap tahun kita buat profit. Itu dalam education, tapi yang non education lain apa ada yang berjaya? Banyaknya yang saya tahu ke belakang ni banyak defisit lah. Itu masalah sikit. Ya. Tapi dulu memang ada. Dulu yang berjayanya apa? Dulu properti dulu yang ke berjaya financial? macam Mara Liner bus kan, transportation. Oh ya. Ada yang berjaya, tapi kebelakangan ni ada masalah sikit lah. Kalau boleh kita historis sedikit, dulu yang berjaya itu misalnya transportation macam itu. Ya. Transportation. Dia tak buat properti ya? Property tak. Property sensitif sikit lah. Property tak ada. Tapi investment ada. Sebab sekarang macam kita panggil Mara Corporation. Mara Corporation ni dia jaga semua subsidiary Mara dari segi investment dan dari segi profit. Yes, saya ada datang satu masa dekat Gombak itu ada food industry, itu praktikal makmal atau buat bisnis? Food industry itu dia macam food industry dia ada dua, dia macam training center. Dan lepas mereka train dia akan buka bisnes untuk menolong orang berniaga dan adalah financial support. Tapi kebanyakannya bukan Mara sebenarnya tidak berniaga secara terus. Yang ada dekat Gombak itu apakah makmal daripada satu institut atau apa itu? Saya ada pergi itu. Apa dekat Gombak ke dekat mana? Dia industrial. Dekat Kepung, Intem. Mana tu? Institut Teknologi Makanan Mara. Yang tu sebenarnya
dua-dua training center dan business, tapi yang businessnya masih tak berapa jalan sebab yalah mesti kita kena ada Prof, seorang manager sebenarnya yang boleh menguruskan. Jadi selama ni diuruskan oleh orang akademik, jadi nampak macam tak berapa berjaya lah. Jadi begini, ada satu satu culture atau apa yang tampak bahwa di Indonesia kan disebut BUMN, Badan Usaha Milik Negara, kan? Yes. Kalau di Malaysia kan GLC macam itulah. Yes. Contohnya lah di Indonesia sekarang yang government pening kepala itu Garuda Indonesia. Yalah, dia macam GLC lah di Malaysia. Ya. Kalau Malaysia Airlines itu sudah secara alamiah dihempas oleh MH30 berapa itu kan. Jadi ini Garuda ini sebuah company yang buat pening kepala Jokowi sebenarnya. Tapi dia pun tak fikir sangat pun. Jadi persoalannya ada Garudanya itu, Garuda Indonesia. Sekarang dia mempunyai hutang itu lebih kurang 30 bilion ringgit ke macam lebih kurang. Dia tak jauh beza lah dengan Malaysia Airlines, macam tu juga. Nah, persoalannya bukan karena COVID sahaja. Sebab dia punya former presiden director pun sudah masuk jail juga karena dia diketahui dia membuat markup kan. Sekarang menteri sekarang lihat comparison of rental aircraft, Singapore Airlines, Malaysia Airways dan lain. Dia lihat tampak Garuda lebih mahal 20%. Ini not amazing. Nah, maksud saya mau cakap begini. Kenapa macam kurang berjaya di tangan kita orang Bumiputera sesuatu yang bisnis usual itu untuk profit itu apa dia? Itulah masalahnya. Mungkin Indonesia boleh cuba Tony Fernandez kan Asia tu yang ada di Indonesia. Di Malaysia dia berjaya, emas tak boleh lawan. Nah, dari segi profit kan. Jadi mungkin ada mental block kat situ lah orang kita Bumiputera ni. Mungkin karena kalau dia private company lagi lebih effortnya lebih baik. Tapi kalau yang GLC ni macam comfort zone lah. Kalau rugi pun bukan punya aku, ini punya government. Mungkinlah saya rasa ada juga elemen-elemen seperti itu sebab bila kita GLC pekerja kebanyakan mental dia tak khawatir tak ada duit nanti government akan inject lagi. Jadi masalah attitude tu mungkin jugalah kan. Dia tak serius. Okey. Nah, sekarang kita mau bercakap yang terakhir dalam chapter 2 ini, apa sebenarnya di dalam higher education Malaysia yang sebenarnya terus perlu di-maintain dan apa yang harus sudah harus dikhawatiri untuk supaya move atau change. Di Malaysia kalau kita kerja kat universiti kita kena peka lah. Jadi saya rasa support nombor satu support dari kerajaan terutama APT tak ada masalah, mereka akan terus support. Tapi yang pastinya zaman sudah berubah, bidang-bidang pekerjaan bertukar. Jadi termasuk RR 4.0. Jadi ada bagi kami di NIKL merasakan setengah-setengah bidang tak payah offer, membazir masa dan merugikan duit. Kita kena tukar. Maknanya kena tambah lain, buang sam ijazah, tambah yang lain yang lebih sesuai untuk zaman RR 4.0. Itu yang kena saya rasa kena buat satu kajian yang menyeluruh. Sebab di NIKL kami sudah tahu apa yang nak buat, tapi kadang-kadang bila kita nak berubah ada masalah juga kan. Because ada saja orang tak setuju. Sebab orang kata apa comfort zone kan. Ini saya sudah biasa aja, tak nak relearn. Tapi saya rasa untuk universiti terutamanya IPTS macam ini kan mesti berubah. Tapi perubahan tu bukanlah mudah. Maknanya
pensyarah pun mungkin kena ambil yang baru, yang lama mungkin sudah tak sesuai ataupun mereka di relearn lah, reskill balik. Ya. Itu pastilah. Macam Itu macam orang macam saya kan, saya tak familiar dengan digital teknologi. Jadi Okey. kalau katakan saya ada lagi 5 tahun, saya seharusnya dihantar belajar kembali. Macam itulah maksud saya. Sebab dari segi digitalization, I'm out of date. Ya, okey. Itu dalam sisi boleh dikata substructure. Yang kalau boleh saya mau tanya, apakah di UniKL misalnya perlu satu leadership yang orang Jakarta bilang kadang-kadang kita perlu tangan besi sikitlah supaya jangan banyak discuss terlalu panjang tapi Ya betul. Tapi itu saya sangat setuju. Sebab saya sebenarnya macam tu. Saya tak nak discuss, buat saja. Tapi di Malaysia, kalau Pak Reza tentu maklum kan, even di kadang-kadang ada political interference. Maknanya katakan nak lantik CEO atau presiden sebuah universiti. Ataupun deputy presiden di peringkat saya pun kadang-kadang tak semudah yang disangka, dia bukan internal matter saja. Jadi ada campur tangan politik. Jadi itu ada masalah sikitlah sebab bagi saya universiti ni pelantikan mesti berasaskan merit. Yes. Bukan sebab-sebab lain. Jadi kalau di sebahagian universiti itu dia ada tiga jenis orang. Pertama, dia kena melakukan semacam breakthrough dan nak buat satu innovation, tapi kemudian ramai orang tak merasa selesa kerana udah comfort zone, tiba-tiba suara kerja itu banyak. Ada satu macam itu. Ya. Ada yang kedua, dia saya tak mau pening sangatlah, apa yang ada kita yang penting enjoy je lah. Macam itu ada juga kan? Ya ada juga. Jadi setengah profesor tak peduli pun, dia kata tak apalah, kau suka tingkau lah, janji setiap bulan gaji aku masuk kan. Jadi ada juga macam tu. Jadi yang tu untuk kebaikan universiti tak baguslah sebab dia tak nak memikir menyumbang kepada bagaimana universiti itu boleh prosper, boleh famous, boleh lebih terkenal dan boleh financial sustain kan. Jadi dia ada yang tak peduli tapi ada yang peduli, tapi yang peduli pun ramai juga. Secara proses tapi banyak di Malaysia ni saya boleh katalah banyak political interference. Sebab gini kan marah punya, kerajaan punya. Jadi bukan senang-senang kami kata dia ni jadi deputy presiden, dia ni jadi presiden, dan bukan semudah itu. Tapi 5 tahun ke sini selepas macam ada quote and quote ada macam reformasi lah dekat Malaysia, apa itu masih berlaku juga kondisi itu? Masih, tapi masih level bawah lah, masih. Sebab sekarang ni Malaysia kan banyak isu rasuah. Jadi tapi tak perlu cakap lah pasal tu kan. Kita betul. Baca surat khabar, baca news. Okey, regard menjadi profesor di Malaysia itu apakah dianggap terlalu sukar? Karena di Indonesia tu sukar sekali orang nak jadi profesor. Karena macam-macam syarat yang kadang-kadang satu dengan yang lain double standard dan macam-macam. Bagaimana di sana? Dia kalau okey, sebab saya kerja 2 universiti, satu kerajaan, satu swasta, jadi saya boleh jadi ada 2 pandangan yang berbeza sikitlah atau pengalaman yang berbeza. Di IPTA memang sukar, levelnya sangat tinggi, tapi semua kemudahan ada, okey? Dari segi research grant, dari segi facilities. Jadi taklah berapa sukar, walaupun dia high level, high standard, tapi kemudahan boleh. Dan dari segi student pun, sebab kan kalau boleh semua orang nak masuk IPTA sebab iurannya murah. Jadi
you nak cari, katakan nak cari master or PhD student pun tak ada masalah. Jadi dia di balance lah, maknanya standard tinggi tapi kemudahan, kebolehan untuk melakukan itu tak menjadi masalah sangat sebab I was there, saya tahulah. Saya sempat sampai associate professor saja. Di private university macam UNICAID ada masalah sikit lah sebab demandnya sama macam IPTA tapi kemudahan kurang. Yalah, sebab dia kemudahan ni maknanya memasukkan bajet, bermaksud bajet kan, duit kan. Jadi maknanya saya boleh katalah kalau you masuk IPTS di Malaysia, lepas tu you naik pangkat sampai profesor, you memang hebat. Saya boleh kata. Sebab dia jalannya sukar. Yes. Standardnya sama. Tak ada. Tu mungkin rendah sikit lah. Tapi yang paling penting sekali, kita nak international recognition lah. You punya journal, you punya citation. Karena Prof cakap jurnal, satu masa saya ada bertamu, berjumpa dengan Tan Sri Rais Yatim. Yeah. Masa itu dia sudah bersara jadi Menteri Penerangan, tapi dia membuat satu office hampiran dengan KL Central, ada KL Office Tower itu. Dia buat office-nya bernama Second Track Diplomacy. Jadi dia buat office yang disebut di situ sebuah NGO lah yang berkaitan dengan collaboration Indonesia. Bahkan dia buat yayasan Rakyat Indonesia Malaysia, YIRMI, ada pun dekat situ. Yang dia kata dia terlalu prihatin kepada jurnal Scopus itu yang semacam orang putih tak habis-habis nak jajah orang kita, semua nak kepada dia. Apa yang berlaku di Academician Malaysia soal Scopus Index dan sebagainya? Kita ikutlah, tapi tadi yang idea kata mereka menjajah kita secara lain tu mungkin ada benarnya, tapi di Malaysia nak jadi profesor you kena ada Scopus journal, Scopus citation yang tinggi. Jadi memang kita memang pakai yang tu. Dari segi psikologi, jajahan mental tu itu isu lain lah. Itu saya pun mungkin ada benar lah kan, tapi saya tak tengok lagi benda tu secara terperinci. Tapi sekarang, di Malaysia memang kita pakai. Kalau nak jadi profesor, mereka akan tengok jurnal, Scopus journal you berapa, citation you berapa, masa berapa sudah you graduate PhD student, berapa, itu standard. Masa itu Tan Sri Rais Yatim itu syorkan pada saya, katanya Pak Reza, jom kita buat satu move supaya kita guna ASEAN standard saja, tak payah pergi guna Mak Saleh standard itu. Boleh juga. Tapi saya rasa not so easy because mungkin macam ni maksud saya not so easy standard ni sebab mungkin Indonesia dengan Malaysia standard hampir sama dari segi quality academician, lebih kurang kan. Tapi Singapura terlalu tinggi, Vietnam terlalu rendah, saya rasa lah. Jadi Kamboja dan sebagainya, jadi Kamboja susah lah. Thailand mungkin lebih kurang kita Indonesia Malaysia lah sebab mereka dah banyak improve. Ya. Jadi Kamboja tu saya rasa jauh lagi kan. Jadi macam mana nak standardize kan. Jadi nanti mereka akan jadi mangsa lah. Okey, sekarang chapter 3. Apa yang sebenarnya perlu diantisipasi kehadapan dengan perkembangan terkini bagi universiti-universiti di Malaysia, khasnya UniKL jugalah, sila. Yalah, saya rasa tadi saya sudah sebut. Okay. Zaman digitalization ni, digital. Semua saya rasa semua kepakaran mesti tak kisahlah bidang apa, tapi semua pelajar kena ada ilmu digitalization supaya mereka tak jadi handicap. Jadi disiplin mungkin tak perlulah kita panggil universiti digital, tapi apa pun bidang macam chemistry ke computer science tak ada masalah lah. Yang lain-lain marketing ke, mereka kena ada basic ilmu digitalization. Maknanya dia satu keperluan, tak perlu disoal jawab lagi. Jadi kalau
Macam di UniKL kita dah buat. You belajar bidang apa pun, you kena ambil at least 3 subjek yang bersabit dengan IR Form 0 ataupun digitalization. Jadi bila dia masuk kerja, mungkin fokus dia lain, tapi itu ialah keperluan untuk bekerja kan zaman sekarang. Takkan you tak tahu nak pakai internet, nak masuk Google. Jadi itu sudah mestilah. Maknanya macam saya kata tadi, saya kat US, walaupun belajar chemistry, kena belajar psikologi, social science, humanity. Jadi saya rasa maksudnya sama. You belajar bidang apa pun, ilmu digitalization tu mesti ada minimum yang mesti dikompulsorikan oleh universiti. Yes. Jadi ada satu universiti, saya dulu pernah menjadi penasihat ahli pada satu universiti yang sekarang sudah IPTA. Jadi rektornya itu dia membuat trisila ya. Jadi tiga falsafah pilar. Pertama, kampus ini kata dia harus mempunyai graduate yang kuat dalam leadership, dia katakan. Yang kedua dalam entrepreneurship, gitu. Entrepreneurship. Yang ketiga dalam nationalism. Oh, ini untuk okey. Itu sebenarnya kalau UniKL selain kepada entrepreneurship, apakah ada lain yang boleh dikata dia punya advantage juga? Kita ya dua tu betul. Kita punya subject matter. And then entrepreneurship. Yang lain tu kita ada, mungkin dia tidak secara rasmi, kita ada student development and campus lifestyle. Jadi sektor tu yang dijaga oleh seorang deputy president, dia akan memastikan bahawa graduate kita ada civilized, ada semangat nasional, ada semangat patriotism. Macam itulah. Jadi kita buat dalam bentuk yang di luar academic classroom. Maknanya mereka akan dapat satu sijil menunjukkan bagaimana personality mereka ni. Jadi maknanya kalau universiti nak buat formal, bolehlah. Tapi kami di UniKL buat secara non formal. Dia mesti requirement. Siapa yang tak lepas tak boleh graduate. Tapi dia bukan sebahagian daripada academic activity per se. Dia di luar classroom. Jadi saya rasa semua universiti kena buat macam tu. Yes, good. Nah, satu lagi mau tanya, Prof. Jadi technopreneurs yang Prof membawahinya, itu apa yang sekarang berlaku dan dia harus ada sebuah change atau memang sudah bagus, tak perlu bawa apa-apa lagi? Macam mana? Mana ada tak boleh buat apa-apa lagi, mesti kena improve. Dia macam ni. Kita punya sejarah masa tu bukan saya jaga, tapi dia very simple lah. Nombor satu, mereka kena ambil 2 kursus di peringkat ijazah pertama, 2 kursus keusahawanan. Ini itu secara teorinya lah. Lepas tu mereka kena belajar bagaimana nak berniaga, macam bagaimana nak mendaftar di syarikat Suruhanjaya Malaysia dan mereka boleh mendaftar sebagai peniaga. Jadi sekarang di samping itu kita bagi KPI. Berapa student sebelum mereka habis belajar, berapa yang kita ada target, berapa persen yang jadi usahawanan dan berjana yang berjana 1,000 satu bulan, 12,000 setahun. Lepas tu bila saya masuk, saya tambah. Saya rasa nombor bilangan ni tak cukup. Saya nak mereka boleh memberi pekerjaan pada orang lain. Jadi ada kualiti lah. Kita bukan nombor saja. Sebab kadang-kadang orang buka satu syarikat, dia register, tak ada apa-apa pun kan, just register je. Jadi dia tak bagi pekerjaan pada orang lain pun. Jadi saya sudah tambah. Dan setiap tahun kita ada conference lah pasal, dan kita panggil usahawan UniKL yang berjaya untuk cerita, share dia punya experience. Macam semalam saya pergi makan dengan seorang usahawan UniKL, dan dia belanja lah sebab dia sudah kaya. Itu alumni dulu. Alumni, semua alumni. Ya. Okey, Prof, tadi saya mendengar satu podcast dari
former menteri di Indonesia. Dia dulu belajar dekat US juga dan di Harvard dan sebagainya. Wah, hebat Namanya Gita Wirjawan. dia. Dia dulu pernah jadi menteri masa SBY, trade minister, pernah jadi investment minister segala macam. Tadi dia bercakap dengan minister yang sekarang former kandidat vice president Sandiaga Uno. Jadi mereka dulu sama-sama pernah di Amerika. Dia bercakap tentang sesuatu yang memang sangat sangat menarik dan mendalam. Dia kata macam ini, teknologi sekarang, apakah digital apa segala macam, itu ada satu persoalan yang kena cermati, karena dahulu katanya abad 16, 17, 18 macam tu, ada Isaac Newton kan, ada macam-macam pada masa itu teknologi macam itu didampingi oleh filosof, sehingga penggunaan teknologi itu wisdomnya terpelihara karena ada filosofnya. Tapi sekarang macam teknologi jalan sendiri terus, tapi wisdomnya berkurang. Ini macam mana supaya alumni kampus ni not just only jadi economic animals, tidak ada wisdomnya. What do you think about it? Saya rasa itu betul lah, sebab macam mana you bagus pun, you berjaya pun, filosofi education dan social obligation tu kena ada lah. Jadi mungkin kena ada macam di Malaysia atau di Indonesia, mungkin kena ada satu badan yang ditubuhkan oleh kerajaan untuk memantau perkara-perkara begini. Tapi bukan, bagi saya mesti bukan orang politik, mesti orang bebas lah. Sebab kalau bila political appointment ataupun politician ni, dia ada tujuan lain dia. Jadi yang itu yang jadi selalu masalah. Tapi badan bebas di Malaysia pun hampir tak ada. Walaupun rakyat bising kan, kena badan bebas. Tapi biasanya tak berapa bebas. Jadi saya kira di Indonesia mungkin lebih senang kot. Ya. Jadi begini, ini yang terakhir nih, kita dah 1 jam pun. Okey. Sekarang di Indonesia sedang sangat sedang sangat gaduh lah. Gaduh apa ya? Maksud gaduh itu bising lah. Perkara yang berkaitan dengan kebijakan presiden atas masukan dari mana-mana, dia menyatukan semua research center dalam satu board, ya. Jadi disebut BRIN, Badan Riset Nasional. Untuk Indonesia lah ni. Jadi dulu di sini ada LIPI, Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia. Dia berdiri sendirilah. Kan? Ada lagi BPPT yang Habibie buat tu. Badan Pengkajian Penerapan Teknologi. Dia punya research center juga. Kemudian ada enrichment di Bogor yang chemical tu, buat ubat segala macam lah. Ya. Ada lagi yang agriculture, Kementerian Agriculture, ada badan riset juga kan. Jadi badan-badan riset ni semua buat riset, bajet tiap tahun dapat dari government. Tapi macamnya presiden merasa you buat apa, tak tampak outcome yang ada. Jadi macam masing-masing ada ego sektoral lah. Jadi presiden letak dalam satu yang lebih besar, kamu kena ada di dalam itu semua. Nah, persoalannya adalah ada 2 persoalannya. Yang pertama, ini sesuatu yang tak ada kajian yang terlalu mendalam, tapi sebuah policy yang tiba-tiba di launch gitu. Tapi yang lebih unik lagi, Megawati diletak sebagai presiden, sebagai pengurusi daripada badan ini. Padahal Megawati ini tak pernah pergi ke degree pun. Jadi ini satu persoalan tersendiri. Yang mau saya tanya, di Malaysia research center tu betul ke dia outcome-nya tampak sangat, atau sebenarnya sama sahaja, masing-masing buat research tapi tak
tak ada tampak rakyat ni apa manfaatnya daripada mereka. Apa yang berlaku dekat sana? Betul, lebih kurang lah. Kita ada universiti, ada dia punya matlamat research center sendiri, Pharma ada, lepas tu Moste ada, semua ada, banyak, dan Cecep tahu mereka dapat research budget dari kerajaan Malaysia. Jadi kita belum sampai di mana ada satu national body yang mengawal semua ni. Jadi tapi saya rasa apa yang berlaku di Malaysia, kalau laporan tahunan you punya outcome bagus, mungkin bajet you bagus lah, dia macam tu. So dia berdasarkan prestasi lah. Tapi untuk saya tak setujulah untuk meletakkan seorang politician yang mungkin tak berapa akademik mengetuai satu. Tapi kalau idea itu menurut Prof tu sebaiknya memang ada satu yang boleh mengkoordination semuanya atau biar saja masing-masing. Saya rasa saya lebih suka biar masing-masing, sebab kalau terlalu banyak cawang ataupun kementerian, di universiti pun sudah ada 20 kan contoh. Jadi ego tu susah lah, ego tu akan jadi masalah. Jadi biar masing-masing, dan bagi saya kalau you bagus, you tunjuk output you minta kerajaan seharusnya bagi tambah banyak sebab you ada productivity. Jadi I think berdasarkan outcome base lah, outcome base, you buat bagus you dapat lagi. Yang tak bagus tak ada lah. Sebab kalau tidak dia jadi terlalu politikal. Kalau tidak tak payah ditanya pun, biar dia senyap sendiri ya. Senyap sendirilah. Lepas tu rasa tak nak bagi, tak payah bagilah. Okey, 5 minit atau 10 minit terakhir, what do you want to talk or closing remark? Silakan. Saya rasa saya nak cakap berdasarkan karier akademik saya lah. Nombor satu, siapa yang nak jadi pensyarah ataupun di Indonesia panggil dosen, nombor satu, you mesti pastikan that's what you want to do. Dia bukan acak-acak suka-suka. Jadi bila you jadi dosen, you akan committed, you tahu you nak mendidik anak bangsa, dan you must do research. Jadi maknanya kalau bagi saya, kalau sebab di UNICARE saya pernah tanya, kalau saya kata apa cita-cita akhir you dalam universiti? Dia kata kalau dia, bagi saya, kalau seorang dosen tu tak bercita-cita nak jadi profesor, dia tak sesuai. Cari kerja lain. Sebab itu matlamat kita kan, dunia akademik. Kat mana-mana pun kalau you jadi akademik, you want to be professor. Soal you jadi dekan, presiden tu isu lain. Itu jawatan yang boleh dipilih oleh sesiapa saja. Kadang-kadang dia pun macam saya kata tadi very political. Jadi isu pertamanya kalau nak jadi dosen, satu, you kena nak jadi profesor. Dua, you must teach very well. Tiga, you must publish, you must do research. That's what it's all about. And then you must be internationally known. Saya nak share internationally known ni kadang-kadang orang Google je. Saya nak share satu cerita. Saya pergi beberapa tahun dulu, saya pergi melawat University of Melbourne. Saya ada conference dekat Melbourne, jadi saya contact University of Melbourne, saya kata saya nak melawat, jumpa untuk discuss lah education matters. Jadi mereka minta saya punya CV. Jadi bila saya, tak apalah, saya bagilah. Lepas tu bila saya sampai sana, saya tanya sekretari tu, dia kata, saya tanya dia, kenapa you minta saya punya CV? Saya pergi mana-mana orang tak pernah minta. So dia kata, oh dia tak akan benarkan siapa-siapa saja jumpa dekan-dekan dia, vice chancellor dia. So saya kata, maksudnya saya lulus. Dia kata, ya, you lulus, you boleh jumpa. Maknanya dia Google dia punya status. Jadi saya sarankan pensyarah muda kena sampai tahap macam tu lah. Kalau you request nak pergi mana-mana, orang Google you, orang kata you lulus, you boleh jumpa. Capacity, capability. Yes. Itu penting. Itu pengalaman yang saya selalu share dengan semua orang. Sebab kadang-kadang, yelah macam UNICARE bukanlah ternama sangat kan. Kadang-kadang orang tak nak, memang orang tak nak jumpa. Presiden pergi pun orang tak nak jumpa. Sebab kita tak ada nama, kita tak ada reputasi. Jadi kalau ada katakan 100 pensyarah dalam satu universiti, 100 dosen, kalau 100 orang
hebat, jadi hebatlah universiti itu. Yes, betul sekali. Nah, itu Memang dahulu Profesor Satrio yang Direktur Jenderal Higher Education Indonesia kata kalau you jadi pensara, you punya dream mesti kena dapat Nobel reward. Dia itu lebih tinggi lah. Itu betul lah. Tapi itulah. di peringkat kita pun kalau you tengok pun mereka tak ada cita-cita nak jadi profesor pun. Itu yang saya rasa sedih lah. Okey Prof, jadi terima kasih. Ini kita 1 jam lebih tak terasa. Tapi kata orang di Indonesia daging semua. Daging Yalah, semua tu maknanya maksudnya solid lah, solid semua. Jadi Jadi bermanfaat. nanti bila you nak buat tu lebih kurang macam ni lah saya cakap . Yes. Ataupun you akan tanya soalan-soalan tadi. Ya, memang sudah lebih selesa bercakap lah. Kalau ada kritik-kritik sikit tak ada apa-apa hal dengan. Tak ada apa-apa lah. Saya tak ambil hati lah sebab saya sudah 38 tahun kerja. Jadi saya sudah ada banyak pengalaman di industri dan macam saya katalah harapnya yang muda boleh jadi cerita moral of the story saya ni apa. Macam mana nak berjaya. Itu saya belum pernah, saya tak cerita lagi bagaimana saya mendapatkan beasiswa membusuk. Dia ada trik dia. Okey, nanti kalau lepas Omicron ini semua apa mau tetap mau jadi visiting professor ke atau sudah tak mau lagi ke Indonesia? Saya rasa tak payahlah. Tapi saya rasa tak payah pursue lah. Forget it for now. Sebab tak sesuai. Tapi Dr. Juliata ajak saya datang bawa nak pergi Lake Toba tu. Tapi dia kata mungkin selepas COVID lah, mungkin dalam 2 tahun lagi. Sebab dia rupanya orang situ. Jadi dia kata Lake Toba tu kalau nak jalan kena 1 minggu. Ya, betul. Jadi Lake Toba itu termasuk dalam 5 new Borobudurnya Jokowi Project. I see. Jadi dia memang turis turis memang banyak lah. Karena Lake Toba itu lake terbesar di dunia. Ya. Tapi dahulu sudah berjaya, sudah Kulindon Jokowi membuat 5 Bali baru. I see. Jadi kata Bali barulah Yalah, macam Bali dah, semua orang mau pergi bercuti di sana. Sebelahnya namanya Lombok Mandalika. Itu sekarang akan dibuat Formula One macam dekat Sepang dulu lah, kira-kira macam itu. Kemarin sudah. Kemudian Lake Toba. Kemudian Baju dekat Jambi sana itu untuk hiking forestry apalah macam itu. Dia nak buat Labuan Bajo. Coba nanti dia nak buat tourist attraction center lah. Itu Labuan Bajo namanya. Coba diklik itu. Okey, nanti dah siap saya boleh pergi lah. Okey, baiklah, insya-Allah selamat rehat. Salam dengan Datin. Ya, terima kasih. Jadi saya minta Pak Reza macam tadi lah, tanya saya jawab dan orang lain boleh tanya lah, of course lah. Ya, insya-Allah lah. Saya rasa nanti Pak Reza cakap emphasisnya saya ni bukanlah siapa-siapa, biasa-biasa je, tapi kalau untuk academic career, successful academic career, saya boleh ceritalah kenapa. Macam mana nak jadi profesor ataupun sampai ke tahap pengurusan deputy presiden. Dia mesti ada komitmen dan ada matlamat. Dia bukan jadi-jadi saja. Betul. Kalau knowledge boleh dipelajari lewat mana-mana, tapi experience kena lewat umur sikit lah. Betul. Itu betul. Sebab tu jadi okeylah, saya gembira lah boleh sumbang, tapi tak payahlah cakap besar-besar sangat sebab saya biasa-biasa je. Baik, sampai jumpa. Yang penting sekali cakap saya keturunan Minang. Betul. Dan itu adalah presiden pertama Singapura, namanya Yusof Ishak. Oh, ya, betul. Kemarin saya menjemput satu doktor dari Esa Unggul bercakap. Jadi entah macam mana, satu speaker dari Singapura, namanya Dr. Rasman Rasidin. Saya kata, Bu, ibu itu kata dia orang Minang. Ibu perlu bergembira, itu presiden pertama Yusof Ishak itu orang Minang. Betul ke? Dia tak tahu lagi, padahal dia sudah PhD lagi.
Jadi Ini Pak Reza, saya nak tanya sikit. okey. Untuk hari bulan belum ditetapkan lagi kan? Hari bulan yang mana satu? Yang ni lah untuk saya ni. Ini kan tanggal hari ini kan? Ha, Jadi bila nak itu buatnya? untuk cakapan. Ha, ha. Untuk cakapan boleh show bila Prof nak show tu. Saya nak tengok nantilah saya showkan, saya nak tengok timetable saya sebab saya Sebab ada, nanti saya saya akan pun sekarang ni arrange. banyak aktiviti apa outstation lah, suka-suka Ya. jalan-jalan, ada banyak lunch Ya. appointment. Cuma Ya. saya nak tanya audien dia macam mana, siapa audien dia yang hadir? Ya, nanti yang akan meng-arrange ini saya kan sebagai Vice Chairman Indonesian Lecturer Association. Ha. Jadi nanti audiennya lecturer lah. Alah, ya, tapi mostly muda-muda ke atau ada profesor juga? Mix lah ada Oh, ya. mix. Tapi kalau profesor sikit lah mungkin. Banyaknya Karena dia dosen-dosen muda lah. dosen-dosen muda Okey, kebanyakannya. bagus. Itu sangat sesuai. Iya, ya betul. Yang dulu pernah kan saya vice chairman-nya, jadi nanti ada dari macam-macam bandar, dari Bekasi, Jakarta, Bogor dan lain-lain lah. Oh, bukan Jakarta saja. Bukan, karena ini ada cawangan seluruh Indonesia, jadi boleh diberitahu. Bila perlu kita beritahu nanti lepas Omikron ni, nanti Liu boleh jemput terus Prof Azanam pergi ke tempat you lah. Yalah, betul-betul. Kata Ya. terutama yang apa, orang-orang Minang. Iya, betul. Baik, Prof. Terima kasih. Terima kasih. Selamat sehat. Okey. Silakan. Kita jumpa Saya lagi akan insya-Allah. Nanti jemput. saya bagi tahu bila date yang sesuai. Baik, Prof. Baik. Alright, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan jemput Indah supaya masuk lagi. Okey. Indah Gumilang. Prof nak live boleh, tak apa-apa. Okey, saya live. Okey, terima kasih. Waalaikumsalam. Wali. Indah. Mana Indah? Hello Mas Bro. Mana? Hello. Mana si Bro Indah nih? Tidur apa?
Halo. Bro. Mana orang? Ya, Tadi saya mau keluar, takutnya nanti nggak ada gunanya rekaman tadi. udah selesai. Udah. Ah, Nanti udah iya, ketiduran ya? lagi. Iya, lagi lihat film biasa. Oh, ya udah, ini saya udah selesai, saya keluar kali. Oh iya Pak, nanti rekamannya dilihat di ini ya. Oke. Thank Ya you ya. Pak, Assalamualaikum. salam.